an seo hí sin Ionad Uíbh Eachach sa ceiliúradh agus táimid Johnny ceiliúradh ar tSionnaigh bliain an anid agus an service táimid chur fáil le tSionnaigh bliain don phobal. So inniu mar cos den ceiliúradh tá múrphictiúir deanta agin níl rud a bhí níos fóisín an talíontóir rinnean rud, so túm a gaithí múntear alainne ba múntear alainne a bhí an agus drastal tún ar an curm leanaí nuair bhí sé níos óige cumáid agus duine de winter lásáil an seo, so tógu tún sa ceanta seo, so bhí sé fóisinach tún a bhalaíos Jack agus codú linn cinneal na smuintí a chur fapar an sin na smuintí sin a chur an bhála ar ar gúlann seo. Tíbhas díos an anad sin caiithmuid beidir coppéis i gá fríd is Seán Greengrafna den na rangan na géalaigh den na páistí a tháinig fríd an anad den na heagraíochta heagraíochta just Greengrafna de ahan sort i gá séir tSionnaigh bliain agus hiilmuid go mbeadh sé fóisneach just na Greengrafna seo a chur fáil don phobal agus fáilte a chur rih géanaí Chaplas Jacks an anad agus just súla caithí just an na Seán Greengraf agus córa bheith acu le daoine faoin na cimhní cinna bhí acu i gá séir beidir 5 bliain nó tSionnaigh bliain. Cuireann Ionad Uíbh Eachach agus a cíal scoil na bháil, agus an amadaí churann daoine an dárug le chéile mar bhealach bíon an dárug le chéile agus le Ionad Uíbh Eachach gan iad siúd ar bhealach ní bhéh túis chutha gan a gáin pláistí gan a cinneal eistear trí bhain na géalaige. So is cuireann leanaí iad agus dearthain gur úna daoine bhainaí seo a leithis de sú Pentel go Harry agus Anya Andrews agus daoine mar sin ionta fad racach. Daithíonn siad gur raibh pláistigh fogum sa darna teanga agus má thugann tú an géalaigh heag na pláiste sin, get a bog níos sclúithe coidú sin lá. Is dóithe go raibh fisiogin ní raibh muid a géirí a stopú le just Gaeilge ólam bhí muid a géirí pobl a crothú. Thart ina páistí ina raibh an Gaeilge luachha agus an doras a oscailt de gach duine. So bhí rud ag an specialta I mural for Gael Sconawal agus Ionad Uíbh Eachach das amachas an obair rimid leis an dara Gael Scolawanu. Bhí sé foscailte de gach duine. Ní raibh Gaeilge ag chuideas mód in na tuismitheoirí a tháinig fríd na dóisí. Ach bhí sé tiomanta agus bhí siad ré le hobba Cuireann leis an Ionad a thógáil. Thosaigh muid amach gan móran, ní raibh teas agin, ní raibh aiseanna agin, ach bhí coidbhil postí agin. So level bháin bhí áraí níl an bhhainú in sa bheith just go raibh muid ábailte freastal le rangan na Gaeilge I ríthan le. So in sa gá tániuon tá cuireann leanaí in san Ionad tá fáiste tá sé bhí ach mí agus tháinig mar fáistí híon fríd a tá éis ar an bhansco, so bhí me sé gcóí bras hásta leis an cuireann a fuair siad agus mar héis mór ag an sin ar Chamáin. Ach tá níos mó géist le cuireann leanaí leis an Ionad Chamáin. So an a hágaíonn de gra, chéint siad fríd an hánaí a le, but tá chuid just mó rathaid siad fríd Ionad Uíbh Eachach, fríd an Ionad, steach ag Gaelsbury, nuair a dhéanamh siad Gaelsbury, steach ag níos gáil na bháil, tháinig muid ag gáil trasna sin, ag an darna séisiúin, an then a ré lá go rang a híon rang atá. So tá nehre ionta sláinseúil an Gael gáil na bháil, maithí am híon go bhfuil ard caid an Gaeilge ag na pláistí, agus tá ard caid an Gaeilge ag na pláistí fiú go iad ag teachtas Jack ag an scóil ar an aber gur thola siad, agus go raibh ahan cinneal trúir trí bhain na Gaeilge ó bhí siad in a babaithe baga a bhog nó mór, agus tá sin thar a bheith tuchtach. Ní bheith a go grú sé an, mar níag go bhfuid gramíthe seo sa choineal hís ar chuil na cultarlíonn seo. So bhí a gcónaí cinneal de scapbog ar bhhar an Uíbh ach nuair leonn tú siar ar an star agus nuair leorann tú leis an oiread sin daoine a tháinig fríd mar fáistí daoine a tháinig fríd an Comanéir scóla, tháinig fríd Gael scoil na bháil agus daoine ag obair linn in éis. Tú caiintear tionthar allward anial na Gaeilge a bhí tionthar ag Ionad Uíbh Eachach orthú agus den daoine sin go fáil lánach in anial na Gaeilge, beo sin ag obair an, nó beo sin ag chur páistí ag chun na scoil seo fásta. So tá tionthar allward acu I fhás agus san áit na bhil an ceithú Gaeltachta faoi lethe. An spric a bhí agin ón tús
le haisina dad caijan a chur latha de pobl Gaeilge sa ceanta, agus le heisim le a léirú den rannog Gaeilge agus den rannog bhurla go raibh cuireann lé dad caijanach han just tiltte, but réachtanach de páistí, gach páiste. Agus go raibh me deabalta anad a bhhainú a bhí abalta golan le cabbí feib a hannig hic an doras. So nuair a hannig tSionnaigh hagin leis an rud is luachra ina síl a báistí, agus bhí feibhanna eile acu, bhí me deabalta bheith éisteach lá, bhí copan té an dóibh. A bhí me deabalta serviceí a bhhainú a bhí ina codú, nó bhí me deabalta éidecha I dró serviceí eile sa ceanta. Tíomh muid an Cuireann Lánnaí tá clár ó mhórchultathe ar fáilgin in seo dó géí fásta, agus sin cinneal de éid charman donna daoine sin tagann sin seo fan rangan a córa, rangan a céimnithe GKSAIS, agus daoine just ar hagan ar waithe le copan té agus bualadh le daoine, agus coppla focailsachaí a clachtaí agus a thógáil sin fásta. So tíomh muid den Cuireann Lánnaí tá obair ó mhór an seo don phobal, just le daoine a thuirteteach don cultar agus a thuirteteach don teanga fásta. Agus just blaisí a thuirteáibh den cultar, agus sin an cinneal an luach a smó le pásagumsa, fegan tú an áid sin daoine ag teach a géirí, coppla focail a ólam a géirí, nuair chumid tús le scol ceáil an sin gabh léanamhain, daoine ag teach le páistísacha ag fólam eirlis ceáil fásta, so den áid sin ar fáil do géine fásta comáid, agus chuann sé go mór le pobl mar tháinig muidir maidin. Tá sé aitheanta níos mó inis, an táhacht a bhainean leis na luachléinte. But leis na luachléinte tugann na tSionnaigh. Gach cinneal tSionnaigh agus bhí me de géirí a bheith an dóibh go bí rud a hála dóibh. Bíú sé sláinte incanna, bíú sé stád in a trobladí go hail siad daoine go raibh daoine a brisan, bíú siad imicí ó tíotha eile nach raibh cearta, nó chothramas acu, bhí me de géirí a bheith an dóibh, agus sínam go sin an dóibh a chosaimiid, bhí an doras a gcónaí foscailte ar a drochu a néisníal go leor muoinúán, ach tána serviceí a bhainmuid go fáil an. Service Cuireann lé ó 6 bhí go dtí an Ionad, agus Gael Spray, bliain specialta, an bliain specialta ribh Ionad in Yalescon na bháil. Serviceí Common Scolas, Cemana fólamtha, de tSionnaigh agus daoine éitiúla ó Bonrang go dtí ard level. Serviceí takeíocht teamhlaí, bí an grúpa uthaithe sa stíon seo go fáil a bhainmuid bliantí ó hen Seán, chuid aontal brodal astú, agus therapy á líne inta seo mar seo. Cuireann siad ar fáil ranganna ihe Chamáin, agus tá sin tuachtacht na ógamóí, agus tá sé tuachtacht na daoine fásta. Agus máilm san ar ranganna dhéanana siad ar rial éis, chuirm agas tSionnaigh, beidir atá faoi bhrú ag gáir scó, páistí ar maidin, ne bíon ranganna bag a córa an ar maidin agus mar sinda, agus ag gáil seabh chun copa té. So bíon an codúcht a sin dí go háirithe ar beidir maithrethe áige nó beidir tSionnaigh nua nó mar sinda na mór an taí acu. So fásta chuireann siad ar fáil rudaí den na pobail nua atá ag teachta seach a héireann, beidir pobl ón sin, pobl ón fála sin agus mar sinda. Agus mar a tháinig muid aniu mar a leor sú faoi ar maidin, dardaí agus dathraí na cinneal na heiseanna agus dathraí an cinneal curthaige agus tá sé a bhád níos fearr na trotha cúplaíonn, but dá na cinneal bon principal sin agus na bon chlótha agus tá sin tuachtacht fásta. So is pobl mar a luí sí pobl scó agus cinneal tá an pobl ag crí ár a hanú a dhéanann siad. Tá an daoine isteach an seo le úsú jointse san service tú smáid le siúrstart, agus daoine a hagan ó thíortha eile ar fáháin nó fáile, ach tá siad an seo agus seán taon clár lean Gaeilge tá ag siúrstart, so mu daoine taon áit a chur sin ar fáil, agus sin an céad áit a bhfuil siad leis an cultar Gaelach, nuair hagann siad isteach san anad, agus chuird sé aontasart an méid sin daoine a hagan isteach inné beidir lean go agus tá siad a dhéirí coppla focail Gaeilge ólam, nó tá siad a dhéirí cláirí le rang, agus amach a sin das rang a tá déirithe omlan just ar bhinlí nó ar géine a hagan ó thíortha eile, agus tá pobl ar lei tógáil hín harta sin comáid, agus sppragann sin muid comáid, mar
bhealach amháin nó bailach eile nó fear eile de daoine an nach bhfuil rial compordach an céad coscéim sin a ghlacadh isteach ag rangan na Gaeilge ach tá daoine tá níos compordí ag teach ó hir eile agus níos muinneann siad faoi gá just dúirt siad dé teanga na haite seo tá go í ólam agus sin an rud is mó agus an rud is mó soltmhar de fásagamsa. Is eisiom le é don ran ó Gaeilge agus béla. Eisiom le maidir le cemanna fólamtha agus fóbatha don na páistí agus na tuismitheoirí agus na páistí le pobl a crothú háit ar an Gaeilge ina bhfuil daoine gach linne có luachha as atá gach linne eile. Ach caiim me se rá go sílam go bhainmid sin ach bhfuilm anad a eiceil in neachcanta anad Gaeilge anad teamhlaí Gaeilge. Sigam gan nearn daoine ceanneal talú Seán den rud ar fear a bhí anar í bheach a dhéanamh ach an nééis eithnín siad an tuach leis na luamhlíonnta sin agus teigim go bhfuil airneol an anéis agus tá mé céins go háir tá go man níosgart na carach tá an dreithedón agus tá teach mamúán sigam gur chríil sé coppar an nuachtar clúnaí Chamáin ach Seán príomhhaid am á farstin seo ba bhhailm híon go bhfuil an ceanneal curthaige seo ceanneal curthaach fad fad na haireann fad fad cúgáil ag níl mé híon am an cinnte má seo má i clíon nó corcaí nó gaiamh níl sogum ach tá mé cinnte go bhfuil rudan teach go ré ach fásta ná buna tibal an chéile go chur sé airigid Chamáin ba dúine an sa scóil fecin me déine an luch a tar sin leis an Gaeilge go hórsta na páisí cónglua agus is féidir. Agus is ceanneal tulú farsnearí muid gan éras ar bí ar an ceanneal cuaram. Is dóithe go raibh mé san áit ceart ag an am ceart agus go pásanta má duine a tháinig ó culta agus tí difriúla go raibh fáilte mhócha roim agus sílam go méid sin eolaí de gach duine ó seo amach so ainta buic duna daoine atá goba in tSionnaigh ó lá go léil na páistí. Seán jobba is deachra agus rim mé chu mé na thuairintas deach. Hísa is in na seomraí a le bhuiim mé ansoltas ba caiim me se an obair tá siad a dhéanamh a aithint agus na banisteoirí tá siad a dóid. So Sinead an Fennell, Mary Rose agus Foxy a mórdíomh tá sibh sé deanamh an job. Sin éineal seo ach an céad lá agus an tús in na ceiliúradh so tá amachtaí a gin a réit na bliana so mar dúirt man seo an céad bhliain so an céad scoil bhliain so idir seo agus míon bheitheh be amachtaí a gin agus chuirm is juirí leis an scoil bhliain be amachtáil mhór Chamáin ba mar dúirt man just níl amach tús don ceiliúradh agus be a lán amachtaí eile seo.